iga etapi lõpus me peame veel siukse juraga ka tegelema, mis meil siin ees on. Ja kohe näitan. Ehk siis mega hullud ummikud. 40 minutit hotellini, tõenäoliselt lähme 1,5 tundi umbes vähemalt. Nice. Hello. Uus hotell siis. Näitangi ähku õuest selle asja üle. Korralik tondiloss. Kuidas näit on? Ma ei oska midagi oodata. Küsige koigu on. Nüüd see on siis magamistuba. No see on niisugune 3 punkti värk siin. No tegelikult. Vets on isegi päris cool. Ütleme nii. Ägedad plaadid. Yeah. No nii, uus hommik järjekordselt. Vaatame söögi üle. 3 tärni ikkagi. 3 tärni koht. Tundub suht nagu. Enam vähem nüüd. Hommikusöök on hea või? Tuim. Ja, väga huvitav oli see, et piim oli ka soojas. No nii. Lahkume siis hotellist. Bye bye. No nii. Sander, mitu punkti tuleb täna? Ma ei tea, ma olen lahke, ma annan 4,3. Kõik oli tipp-top tuba, ainult väike natukene. Mina annan, ma ei teagi, 3,5 äkki, kuna hommikusöök oli võrreldes teiste hommikusöökidega ikka kehva. Aga mina sain normaalselt enam-vähem magada täna. Mul oli 3. öö jälle magamata, nii et võin rahuliku südamega öelda, üleväsimus on võimust võtnud. Aga siis ilm on pask, vihma sajab. Ja... Kuule, kuidas sa räägid? Me teeme tõsist vlogi ja... Jah, okei. Vali sõnu. Ma paneks muidu biibi peale, aga kuna ma monteerin iPadiga seda, siis see on põhimõtteliselt sama, kui ma muidu monteerin nagu suure arvutiga, ehk siis ma toon võrdluse, et see on sama, et kui sa sõidad Ferrariga ja siis hüppad Ferrari pealt sapaka peale. Et väga limiteeritud võimalused on monteerimise koha pealt. Vot, aga peace. Sõidame starti. No nii, oleme siis uues kohas Prantsusmaal. Ja vihma sajab. Tuli mõnus. Ja täna me lähme kuhu ja kus me täpsemalt oleme. Õhtul, jah. Õhtul lähme Eesti poistele külla. Õhtul lähme Eesti poistele külla, vaatame üle, mis nad teevad seal. Ja oleme paar ööd seal. 2 ööd, jah. Võt, ma näitan siis natuke seda värki siin. Hey, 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 what's going Sander tegi pätti. Vist või ma ei tea. Tundub nii, jah. No miks ta nii pikalt sõidab? No kuskil ees võtavad maha mingi peatuskohas, kuskil mõõdet ära ja... Nii, ühesõnaga üks sikker on selja taga. Teie on ees.
on viipide järg Tour de France'il viiakse siklitega ära. Kahjuks on tuuriväline, nii et avalikud teed. Kusagil sai vähe kiiresti lastud. Aga loodame parimat, vaatame, mis saab. Mis näis, mis juhtuma hakkab, jah? Sander, kommenteeri olukorda. No hea, et niigi läks. Oli ka suuremaid kiirusületamisi kui 38 kilomeetrit tunnis. Ühesõnaga 90 eurot läks praegu. Jep. Natuke tund aega veel minna, nii et Tuuril on meil sõita, ütleme laias laastus mingi 3000 kilomeetrit on vaja veel Prantsusmaal ära sõita. Nii et kui selles taktis jätkata, siis 3-4 trahvi peaks veel tulema. Muidugi nüüd nad vist panevad punktid mulle kirja. Prantsusmaal on trahvidega punktisüsteem, et iga selle kiirusületamises saad mingi arvu punkte. Kui punktid täis saavad, siis load lähevad. Peakski küsima nüüd, et kas ma sain punkte ja mis see piir on üldse. Paku, mis selle 100 eurost oleks saanud tegelikult? Ma ei tea, 100 euri eest oleks saanud igast asja. Okei. Comme quoi, vous m'avez donné la somme de 90 euros. C'est un reçu, en fait. Je vous donne un No nii, räägi punktisüsteem ka veel. Punkte kirja ei saanud. Õnneks ei ole see süsteem siin, nii et välismaalased ületagu palju tahavad. Põhiline paati pritsivad. Lihtne. Ei taheta lubasid ära võtta, sest muidu ei ole pärast nüksta kedagi. Nii, vaatan, kõik asjad on alles, dokumendid on alles, paberid on alles. Raha pole, raha võeti just ära.